Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran gulai enggau kami ba Iban dipanchar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 3 8 bulan 12 begulai enggau aku Sami Ipat. Ketinggal pun ke Iban enggau berita tu. Kuching enggau Miri deka nyadi menua pemadu tumu nerima line internet 5G ke dipejalai nengah inisiatif Pelan Jalinan Digital Negara Jendela. Direktor Opis Penyambung enggau Multimedia Malaysia SKMM Sarawak, Adiman Ajim madahka projek nya deka dipejalai ke ba palan nya laban endang udah bisi disediaka servis fiber optik. Ini peringkat ini masih dalam peringkat perancangan lagi di SKMM. Kemungkinan kita akan mulakan di kawasan-kawasan bandar terlebih dahulu lah, contohnya di Kuching ataupun Miri lah, di mana ada terdapatnya rangkaian jentian optik. Kerana 5G ni memerlukan rangkaian apa orang kata bandwidth yang besar untuk membolehkan ianya dilaksanakan. Adiman mansutka jaku tu udah ti nyadi temuai ba program Selamat Pagi Sarawak di RTM Kuching. Menteri Penyambung enggau Multimedia Tan Sri Annuar Musa ba penemuai ke Sarawak apin lama ke udah mega madahka Sarawak nyadi menua ti dikemeratka ba jendela enggau rangka tindakan ekonomi digital Malaysia MyDigital nyengkaum deka nyadi menua ti pemadu tumu disediaka line 5G berengkah ari taun siti tu ila. Berebak enggau nya Adiman madahka deka keras ngemansang enggau ngangkatka pemanah arus internet nengah mayuh bengkah pengawa ari jendela. Tu nyengkaum ngangkatka pemanah 823 iti tiang pemanchar arus penyambung ti udah berengkah dipejalai ba ujung taun siti tu kemari nyentuk ke taun siti tu ila. Ngenang pekara bukai, Adiman madahka Opis Penyambung enggau Multimedia Malaysia nadai nerima sebarang riput pasal pengawa ke salah tauka perang cyber ba sepanjai 3 hari kimpin pengawa pilih besai Kaunsil Negeri Sarawak ke-12 diatur. Taja pia naka bulan 9 tu kemari, lebih 50 iti riput berita bula bisi diterima tetebal agi pasal COVID-19 enggau serangan peribadi. Adiman madahka SKMM seruran begempung enggau polis mutarka riput ke diterima kelebih agi bekaul enggau bantu teknikal. Projek pemansang infrastruktur beguna amat ngagai rakyat di menua tu tang nya patut setipak enggau pemansang bukai nyengkaum mesin ATM ti dikumbai enda tentu beguna tang kebendar iya deka meri empas ti chukup besai ngagai orang di menua pesisir. Di gedung pengawa ti nyediaka mesin ATM udah mai pengelantang ngagai orang ke diau ba kanan endur nya. Kebuah alai pia laban sebedau tu sida enda ulih enda nurun ke pasar Semunjan tauka Serian iya nya kira 40 minit pejalai ketegal deka ngatur pengawa bekaul enggau bank. Banyaklah beri kelebihan dan kemudahan kepada penduduk kampung lah. Jadi bersyukurlah alhamdulillah kerana pihak kerajaan dengan pihak apa nama yang berhormat kita dululah mantan Yang Berhormat Datuk Haji Muhammad Nuruddin telah berjaya membawa mesin ATM tu ke kawasan gedung tu. Banyak manfaatkan kepada masyarakat setempat lah. Untuk memudahkan orang kampung si perlu jalan jauh, agi-agi yang seda transportnya perlu mau bertumpang bercari transport agi, lebih-lebih lagi sejak kes corona tu orang susah mau cari pengangkutan pas rumah lagi Serian nak. Untuk memudahkan sida ya lah si perlu berjalan jauh-jauh mau cari ATM. Taja pia orang ke ba kanan endur nya ngarapka penyampau mesin alai mansutka duit ulih ditambah dudi hari ila. Langgur pemachang projek deka nambahka peninggi enggau pemesai dinding penagang pangka gelumbang kendang bisi ba jalai tebing tasik Lutong Miri. Diadang deka teputar udah projek pengatur tebing tasik tusur ti benung dipejalai tembu ba bulan 11 taun 2022 ila. Pengari sitak Dun N75 Senadin Datuk Seri Lee Kim Shin ngarapka agih belanja disedia enggau lengkas dikena negapka agi struktur dinding ke endang udah bisi. Langgur projek ngaga dinding penagang sementara ti bulih 240 meter nya deka ulih nagang ai tasik enggau pangka gelumbang ti besai melumpa ngagai jalai alun ti ngujungka nyadi penusah bah ngenyit. Bejaku ba sebengkah penerang udah ti ngabas palan nya, Datuk Seri Lee madahka langgur projek sementara nya ulih nyelamatka tebing tasik ari ti majak tusur. Opis Parit enggau Entali Ai Bagi Menua Miri mega udah ngaga keretas langgur dikena ngaga dinding chara Rock Revetment Wall. QR code dia boleh menerima kad Sarawak Pay. Bermakna Sarawak Pay boleh digunakan di seluruh negara yang menerima Union Pay. T2. Saya tidak ada cash oh. Ya, Pak, pakai Sarawak Pay. Okey. Thank you, boss. Thank you. Nang kaca. Nang kaca. Nang kaca. Betemu baru. Enda nitih ke prosedur operasi standard SOP nagang pengelekai COVID-19 nya nyadi pekara ti balat ngirau ke ati Polis Sarawak ba PRU Dun ke sekali tu. Komisioner Polis Sarawak Dato Aidi Ismail madah ke orang ti enda nitih ke atur SOP deka ngujung ke bisi kluster baru kalai tu deka meri empas ngagai penyampau orang ke nurun ngundi. Cuma kami, saya minta supaya kerjasama lah daripada pihak calon-calon ni supaya menasihati apa nama, pengundi-pengundi ataupun penyokong-penyokong mereka supaya mematuhi lah SOP kerana tindakan kita akan ambil kepada pihak penganjur lah ataupun calon itu sendiri. Datuk Aidi berjakuk baung pengarang berita bak markas pasukan gerakan Am Brigade Sarawak di Kuching. Tajak pihak madah ke sidak nadai bisi kes berkaul ngau orang tindak nitih ke SOP lebuh ngatur kimpin kenyau hari kemari. Naka ke diatu sidak bisi nerima 103 itik permit dikena ngatur kimpin. Perkara ke alai mayuh agi orang baru kagi biak ba PRU Dun Sarawak nya sebengkah hari ubah ti beguna benar ba adat demokrasi menua Malaysia. Orang ti landik ngemata ke perkara politik ari Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan Unimas Dik Lemban Dugun madah ke perkara nya nang cukup manah dikena orang baru kagi biak nampung pengawak bala tuai ke diatu dudi ari ila. So saya melihat ini adalah salah satu anjakan paradigma dalam politik di negeri Sarawak yang perlu kita lakukan agar kesinambungan kepemimpinan itu ada dalam mana-mana parti politik, sama ada daripada parti pembangkang ataupun parti yang pernah menjadi kerajaan. Itu yang seharusnya berlaku. Kita harus mengetengahkan muka-muka baru, terutama dalam kalangan golongan muda ini. Ketegal pandemik COVID-19 ngau musim pengujian, ia madah ke pengari tip diri minta pilih, nak boleh nak napi penanggul dikena ngaul rakyat lebuh ke berkempen. Nyalai pengari baru, kelebih lagi sidak ke agi biak, bisik pengelebih lebuh tip kena ke platform media sosial dikena ngaul rakyat, lalu pengari ke bukai patut landi agi berkempen ngaul mensia mayu. Mereka perlu ada cara tersendiri, alternatif, lebih kreatif, inovatif dalam menyampaikan manifesto apa yang saya bawa kepada pengundi dalam kata lain mempromosikan diri dalam semasa berkempen ini. So salah satu platform yang kita selalu dengar dan semua orang ketahui adalah seperti penggunaan media sosial ini. Ia maksud ke jakut tu di Kuching. Semua pengari mengkang berjalai ke pengawak berkimpin bak hari ti ketiga nyengkaum berkimpin ngagai sekedar rumah pancai. Di balik kaban Parlimen Ulu Rejang, Datuk Wilson Ugak Kumbong bisik sama mantu pengari Hari Gabungan Parti Sarawak GPS ke sitaknya Nicholas Kudi Jantai berkimpin betungak ngobala mayuh di rumah panjai Nanga Merirai. Sama bisik merik sukung inyak Menteri Muda Nembiak Lumbak Ngemain, Datuk Snowdan Lawan ti berkimpin ngagai rumah tani Skim Tunuh. Nicholas Kudi sikup pengari baru inyak anak menyadik ngagai Niang Tan Sri Datuk Amar Dr. James Jemut Masing. Berbak ngunyak pengari DAP Kenneth Usang Jos maka bisik berkimpin dikena ngawal rakyat. Ia kemuka anak adun pelagus kedulu subak Jos Lagung tip diri ngati kediri bak pengawak berpilih sebedau tu. Lalu pengari Parti Sarawak Bersatu PSB Datuk Lau Pang Hing milih berkimpin cara maya dikena ngawal bala pengundi di Kota Sentosa nyengkau ngena media sosial baka Facebook. Sekedar isu terdekat di Kemerat Basita tu di Diwan semak 26,000 ikut pengundi inyak penanggul parit jalan alun ke sekut infrastruktur ngau rampak menua. Kimpin pengawa bepilih ke sekali tu nyangka bedau tentu rami munyi ke dipadah sekeda orang ba sebelah kedai kopi. Baka selama, kedai kopi ukai semina endur makai enggau ngirup aja tang mega nyadi palan alai betemu enggau bala pangan. Tebal agi rayat Malaysia milih ruti canai, asi lemak enggau bred tunu tang di Sarawak tebal agi milih pemakai asal iya nya lasa Sarawak enggau mi kolok. Dua bansa pemakai tu endang pemakai ti beberita sereta dikerinduka orang ari menua tu empu enggau mega bala temuai. Semua rakan-rakan datang, orang luar datang ke. Ha, macam contohlah ambil gambar adik-adik main nak di Semenanjung, ipar-ipar nah. Ha, yang nak rasa mi laksa Sarawak, okey, yang datang ke Abang Laksa tu. Setidaknya boleh boleh katakan landing belum pulang rumah terus pergi situ. Enggau rempah ti istimewa ngujung kedua bansa pemakai tu enda leju diempa ninting pagi. Politik mega nyadi pekara ke balat dikerandau kelebih agi maya duduk ngirup kupi ba kedai makai. Tang semua nya patut nitihka SOP ke udah diletak dikena nagang pengelekai COVID-19. Kami sudah exception apa-apa. Yang penting mengambil ngidam laksanya. Mesti kasi ada kawan, kasi ada kawan. Yang penting laksanya mesti ada. Ada lah tadi orang nangga ada bendera semua ada GPS. And then kami orang daripada kawasan Matang. Jadi mostly bendera GPS dekat area lah. So sekitar nangga lah whether our campaign is doing good. Ada baru tadi kita cakap pasal poster-poster yang cantik di luar sana lah. Yang bagi saya meriah. Area perumahan saya pun meriah. Mam Laksa ni lah memang favourite saya dari dulu. Dekat rumah saya pun ada, saya sanggup ke sini. Orang menua luar ti gawa di Sarawak maya pengawa pilih tu mega ngangkat kaki pengawa dagang kelebih agi industri barang pemakai. Keborang lebih daripada 300 mangkok sehari. Lagi-lagi masa pilihan raya tu 500 mangkok terjual. Kadang-kadang jam 3 petang pun kamu orang dah tutup oleh kerana kehabisan stok. Dua bansa pemakai tu nya laksa Sarawak ngau kolok mi oleh digiga ba siti kedai ke sama. Kalai dua bansa pemakai tu ngembuan asai ti nyamai serta ulih dikena ngerapit ke kaul pupuraban bansa ti sama duduk ba kedai kopi. Taja pihak perkara ke berguna benar, ianya berjalai ke tangguh pengawa nurun ngundi ila. Berita tadi ngujung ke berita Iban kita ke lemai tu. Terus nitih ke SOP ke udah diletak. Ngau tu aku Samipat madah ke diri mupuk dulu.